Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita kita. Merindang kita enda nemu ni maya. Sega agi aku tu ulih becherita ti baka kemari amat meh ke pagi lain asai. Nyadi nyu ngalih meh ke lemai baru bisi nyamai nya ba aku datai becherita. Nyadi sehari tu tak tumu aku asai becherita kita tang meda baka ni penyampat tu di upload ku legi jampat iya tembu upload jampat ke tu ke didinga kita pia. Nyadi ngambi kena mayuh agi muai peluang kena kitai becherita aku ka berengkah nampung ke kitai cherita Jabong ba tusun ke 30. Tusun ke 29 cherita Jabong tu deleka ka aku naka bala sida ari rumah Sugi begulai enggau anembiak niang rumah Mapang suba ke baru udah mulai kediri ari rumah sida Lichong. Nyadi penatai sida tu keran ka ngambi ngemai Jabong nya. Bebalaska pemati sida ke alah laban munsuh maya sida ngayau suba tang menda bulih sida iya laban Jabong munyi ku iya agi mekang. Bini iya baru udah beranak anak lelaki dua iko nya lalu bedau digaga ke nama. Nyadi nganti udah ngelebus pengawa nya udah anak gaga ke nama lapa deh pia deh ku Jabong. Nya kebuah sida Sugi tu senang ati mulai kediri. Kenu ko cherita. Kebuah iya senang ati mulai kediri saut Jabong nya kira enda bangat jai. Uhh manah meh saut iya nya laban nya ka nyadi meda baka nya. Kenu ko cherita. Sida tu pulai enggau ati ke senang mulai kediri ke menua. Nyadi. Datai sida da menua, sida pan becherita ke utai ke nyadi nama kebuah Jabong enggau bala Jabong ke din bedau bisi datai sertai enggau sida iya. Nyadi utai nya ditusi magang-magang nyadi senang mati orang din. Baik menya enti baka nya. Pia deh ko. Nyadi ingat kita semaya Jabong tu udah tumbuh ngeli anak baru iya ka. Ni pengelama nya endur nya tumbuh ngeli. Enti anembiak ke lubah da pelaba ka aku setaun. Angka bisi dengan ti. Tang sida tu enda ngira ni maya asal dah ninga saut jabung ka aja. Ya deh ko. Nyadi sida ke bekenang ke nya nyu berandau diri serumah berandau enggau orang ba rumah. Mapang suba kenu ko cherita sida ke bekenang ke utai nya laban nemu utai nya enti nitih ke penemu jabong chukup lama kitai nganti nya. Nyadi pia mega orang ke ba rumah niang Mapang suba lalu empai bisi detukar iya ke nganti niang te rumah Mapang nya. Nyadi sida serumah lalu begiga sapa ke patut. Kenu ko. Nyadi nadai bukai meh. Nya ga iya ke sapit iya suba. Nya meh dasuh nganti iya pia deh ko. Nadai ga orang bukai ke nyengala tau deka rap ke ditu. Pia ku sida iya. Nyadi dasuh sida iya rigan nganti tuai rumah mapang. Nyadi rigan nya enda agi nyebut diri enggai, enda agi nyebut diri ka meda orang ngasuh. Sanggup aja meh ari ke nadai tuai. Laban pengawa ke nyadi tuai rumah tu berat deh. Laban deh ukai semina nyadi ketuai aja. Nya kebuah enti tuah kurang katan. Enda entu ka tuah. Ti semadi deh nyau sigi tu orang ke nyengala peda kering tegal. Nyamai meh deh. Laban ba pengawa kitai magang endur ngelempai endur manggai ke enti pengawa ke berat. Aaa nya kebuah pedis amat. Nangkup utai ke baka nya. Tang kati ku enggau, nadai orang bukai deka arap diatu nyau rigan dasuh nganti tuai rumah mapang suba. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke baru udah betukar tuai rumah ne empai temu semaya nya nganti Jabong. Diatu kitai nyu ngenang bala sida Bunan enggau nembiak iya ke enggau iya suba ngagai sida Jabong kin. Nyadi pemulai bala sida tuai rumah Sugi suba sida iya perlu berunding ka ngaga nama ke anak. Tudah Jabong. Kenu ko bendar sida iya nyelinting nama ke patut dikena meri nama ngagai anak Jabong laban nya te betul amat laki kedua-dua anak lanjut enggau misi nya. Misi tu anak Bunan suba. Nyadi Bunan tu entua. Entua Jabong nyadi lanjut nya suba ingat kita. Uhh nya anak Payang nyadi ke bini Jabong nya. Nya meh dulu nama kediri ngagai Jabong suba tang taja pia seduai iya kira dudi seduai iya begulai dulu agi iya begulai enggau misi suba laban iya ke sigi amat enggai. Ka bejera Payang suba deh. Kenu ko cherita, nyadi sida iya berunding sapa nama ke patut. Orang kelia tu enti ngaga nama endang ukai te sebut tuah beketu aja iya, bemanang, perua ke nama nya. Enti nama nya betul ba iya, nya baru tau beri nama nya. Pia deh ko nya. Nyadi nama deh sida iya begiga ke nama. Ambi sida Manang Sandai orang ke rumah Gerina. Pama ga Manang Sandai tu ba rumah Gerina ne. Nyadi nya meh kena sida iya berua ke nama anak Jabong iya ga dua-dua iko. Kenu ko. Nyadi disebut nama siti enda betul enggai meh nya. Sebut nama siti enggai mayuh nama udah dipilih sida tu. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya dia meh unyu nemu kita unyu, unyu tu apai apai Jabong deh nyadi indai layun nguji ngapa igat. Tadi enda ga aku nyebut kita. Meda tak enggai magang iya ke dipilih kita. Uji anak seduai dek lanjut gaga ke jimbai anak seduai dek misi gaga ke ngelambai. Uji ngapa pia dek ko unyu, unyu tu nyu tuai ga unyu tu deh. Tang meh nya engka nya kebuah laun ne ngasuh. Nyebut nama nya deh. Aku enda nemu tu enda nemu dini iya bulih nama nya tersebut ngapa. Sekali tak deperua ke manang sandai nya kenu ko peda amat ka anak seduai lanjut nya nama Jimbai manuk ka mantuk. Udah nya disebut iya nama ngelambai ngagai anak seduai enggau misi anak Jabong misi manuk pemantuk. Nyadi berengkah ari sehari nya. Nama anak nya siku Jimai, siku Ngelambai. Kenu ko cherita, anak seduai iya lanjut nya besai rangkal. Gebuk deh, gebuk deh peda. Besai agi ari rangkal anak seduai misi. Aruh iya, laban angka tu murih aki iya deh. Aki iya payang suba nya orang ke besai rangkal nya kering tau. Diatu ukai besai nama gebuk deh peda deh. Enti deh meda pendiau iya. Endang sigi orang ke besai pendiau nya. Baka nya ku gaya Jimai nya suba. Kenu ko cherita nya nyadi udah meh nya nama iya nyadi enda makai salau meh orang dia ke malam udah ngaga ke nama nya. Nyu gaga meh sida iya nyu berengkah ngangau ke nama anak Jabong siko Jimai siko Ngelambai. Kenu ko cherita nya, nya nyu lama kelama anak Jabong nya tadi nyu bisi enam bulan kenu ko cherita. Empai ke nya tumbuh ngeli ngumba endar anak Jabong nya. Laban Jabong endang sigi nganti nya tumbuh ngeli baru iya ngamat ke jako iya. Nyadi bala sida. Bunan tu tadi enda agi sampai tumbuh ngeli nyu mulai kediri deh. Udah ke ngaga ke nama nya suba deh menua tiga hari endur sida mulai kediri laban ngai nyadi ninggal ke sida serumah dia lama amat. Laban mayuh bala ne enggau iya bala nembiak enggau magang. Nyadi sida pulai kenu ko cherita gaga amat meh ati bini Bundan ninga Anak seduai iya misi nya udah beranak. Pia mega lanjut udah beranak iya ga laki kedua. Nya bisi nya ngangkat ka apai iya ila. Pia deh ko kering baka apai iya. Mal anak raja berani si ka murih iya. Anak nya ga laki. Pia deh ko sida iya. Amat ga raja berani teh jarang anak inu orang ke Kering-kering tegal ke nya deh. Nyau benasib amat sida ke bulih anak indu. Endang sigi anak laki laban nya teka ngangkat-ngangkat sida kelia deh. Amat nasib orang ke sigi kering tegal raja berani jarang beranak indu. Kenu ku orang meh nya. Nyadi sida tu pulai datai da menua din utai nya dicerita ke magang nama anak nya dipadah ke. Nyadi nyau enda sabar kenu ku. Santi ka meda ucho iya. Tang kati ku enggau menua nya bangat jauh nya. Nyo nama deh leka kitai dulu bala sida tu ke enda sabar ka meda ucho. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah Sugi enggau rumah Rigan. Ingat kita diatu au suba rumah Mapang. Nyadi diatu rumah rigan nya, nya ke nukar mapang suba. Nyadi puas amat meh sida nganti. Kenu ko nganti jabung nya ke bisi berita deh laban ti nitih ke iya setaun tauka setaun lebih baru anak dek tumbuh ngeli. Nya endang selalu nyadi amat baka nya. Kenu ko. Nyadi sida tu nganti nyu enam bulan nadai berita ga enda senang ati sida tak bangat tak nadai ninga berita. Nya. Nyadi enti tu beketu aku enda irau ke utai bukai pia deh ko. Tuai rumah Igan Rigan enggau tuai rumah Sugi. Utai ke dikirau ke aku munsuh nya laban enggai ke sida anyu ngenatai kediri kitu. Ti sida ngenatai kediri kitu tembu kitai laban nadai orang ke patut ngering ke rumah kitai tu. Pia deh ko tuai rumah Sugi bejako enggau orang tuai rumah Rigan. Dua buah rumah sida nya anti ke engka bala munsuh ke ba menua nyin enta datai nyerang ke magang ambih meh sida nya. Nya utai ke dikira tuai rumah Sugi tu. Kenu ko cherita tang tak naka ulih meh sida bejimat. Kati ku kitai ka bejimat enti munsuh sika datai datai meh. Tang sida ke bejimat enggai ngachau orang meh nya. Enggai mindah jauh meh nya. Pia deh ko. Nyadi nama deh nyo bisi tujuh bulan kenu ko cherita. Bisi lapan bulan dia meh tuai rumah Sugi lalu madah ngagai tuai rumah Rigan asai aku. Angka bisi udah tujuh bulan. Anak jabung. Nyadi enti iya nyu setaun endur tumbuh ngeli nadai bangat lama. Kira ngempat tarang da tumbuh ngeli iya. Ti ngamat ke jaku. Nadai nya lama deh tau kitai nyendia kediri. Nama utai ke nadai kitai ngambi ke enda bangat lama nyadi sida iya laban nemu janji suba. Tentu sida udah besedia datai din ari menua nyin. Pia deh ko. Tuai rumah Sugi bejaku enggau tuai rumah Mapang. Ih, engkami tu nadai utai disedia. Endang semampai besedia, endang semampai bisi. Nganti orang ke ngemai aja. Pia deh ko tuai rumah Rigan bejaku enggau bala ari tuai rumah Sugi. Laban sida tu selalu kin kitu tu. Enda jauh rumah dua iti tu. Diri menyadi kati ka jauh. Enggai tang enggai enda nyadi tu rumah kedua seduai tu. Kenu ku cherita, iya meh sida ngira kira dalam empat tauka lima bulan sigi bisi datai. Enda patut enda tumbuh ngeli maya nya. Pia deh ko nya maya udah tujuh bulan nya sida nganti. Nyadi leka kitai sida tu ke bekenang beranti ke. Orang ke sida Jabong ke bisi ngenatai kediri kia. Diatu kitai nyu ngenang sida Jabong terumah. Nyadi bala sida Jabong din kenu ko cherita Jabong tu tadi laban ke rindu endal maya ke nadai pengawa. Iya endang sigi debalut anak dua iko nya. Nyadi maya nya baru 8 bulan. Umur anak dua iko nya kurang lebih laban takah hari aja deh. Nyu baru 8 bulan. Nyadi anak iya dua iko nya kenu ko cherita ka ne bebakih ukai bebakih nya begila enggau apai iya deh enggau jabong. Sekali meh jabong ngasai ke tak bisi asai kena laban anak nya ngetup ngetup delak ke jabong nya sigi baka ne mit ne ngetup te. Sekali meh tak bisi ngasai ke utai kering ketup. Anak iya nya. Nya mih iya meda anak iya nya tumbuh ngeli. Nyadi kenu ko udah mejabung meda anak iya dua iko nya seretai tumbuh ngeli. Dua iko nya. Tak sigi meh tumbuh ngeli. Kenu ko cherita anak iya lalu nemu nyingkang rebah bejalai deh. Tak seretai enggau ngeli tumbuh umur 8 bulan peda kita. Anak jabung nya dua iko nemu nyingkar rebah. Nyadi tadi enda nya udah jabung ke meda nya bisi ngeli nya ke meda anak nya nemu nyingkar nyingkar rebah. Kenu ko jampat ne ngenyit deh utai nya. Nya meh utai ke nyadi ba orang ke kering tegal tu sigi nyelai enda enda sebaka enggau utai ke nyadi ba kitai deh. Nyo nama deh meda baka nya jabung lalu tingat ke Janji iya enggau bala sida ke ari rumah Sugi suba enggau entua iya empu meh bisi enggau bejanji. Kenu ko. Nyadi iya lalu bejako enggau bini iya asai aku uhh nyu tau meh sida aya ke rumah Sugi suba ke minta tulung laban aku meda udah pansut ga udah. Bisi pansut ngeli anak tua nya. Pia deko Jabong bejako enggau bini iya dua iko nya. Nyadi kenu ko dia meh lanjut enggau misi bela meresa ngeli anak seduai amat bisi. Nya udah terang amat. Nyadi unyu pemadah ni ko kita mih gat ngatur diri angat orang ke minta tulung au nya enda nadai penti agi. Pia deko. Apai tudah jabung, apai tudah jabung tu nadai jauh nadai nyebut ka enggau nyu tuai amat. Apai tudah jabung. Kenu ko nyadi jabung lalu ngelumu sida serumah lalu bepadah ngagai rumah sida gerina kenu ko utai ke dijanji ke iya suba. Nya nyadi timpuh jabung ari nya enda bangat lama kira berapa hari kitai nurun kin. Nyadi kenu ko cherita. Umur anak nya udah 8 bulan. Nya maya nya misi enggau lanjut. Ka mengau nemuai enda enggau ukai enggau ukai nemuai ku nya iya sigi tinggal ba rumah sida Bundan dia lah seduai iya. Enti sida Jabong tu ngayau pia deh ko. Laban ngena peluang nya meh iya ke ulih betemu enggau apai indai ukai nya selalu kin umbas iya penyauh deh. Pejalai nya. Nyadi baik aja anak nya tadi nya. Kenu ko nyu ribat enda sida Jabong laban nya. Pia begulai enggau bini dua iku nya debai kedua ngemai anak agi nya dini enda ribat neh. Nyadi tu pejalai ka nulung orang nya ngayau nulung sida Sugi enggau sida Rigan nya. Tang tu nyu bebaik ka anak mit ngeribat pejalai sida iya. Nadai ulih pejalai beruman nya. Nyadi enda berasai meh taja baka nya sida iya lalu datai ba rumah Bundan. Nyadi kenu ko cherita naka pengaga meh bini tuai rumah Bundan laban ke ka betemu enggau uchu iya sekali nyu amat datai ke iya. Enda da sadang tu laban tu penatai orang tu ukai penatai nemuai deh. Endang sigi ka nurun ngayau. Tang enda meh sadang maya nya, ambih nadai penyuh setaun tauka setaun lebih kira nganti endur anak iya nya tumbuh ngeli. Nyadi nama deh datai dia sida iya lalu enda enda chamang-chamang tudah Santi kenu ko lalu berap kedua anak mit dua iko nya Jimai enggau Ngelambai. Kenu ko nya nyadi nama nya iya lalu nemu tang enda nemu. Ni ke bagi jimbai ni bagi ke ngelambai engka enda nenek endar tusi laki iya suba deh tuai rumah Bundan. Engka enda nenek endar kini. Tang ambi aja nya bela uchu iya magang nya iya ga anak jabong deh. Kati ku enda ambi aja. Rindu sida ke nya. Nyadi kenu ku cherita datai dia lemai nya kira meniga malam udah datai dia, dia mejabong lalu ngasuh entua iya ngangau ke sida serumah iya kangau kiak magang. Laban bisi utai kad kaum. Nyadi nadai ibuh da padah enda sida rumah Bundan tu nemu nama tuju sida jabong datai kia. Pia laban sida meda orang ke ari rumah Gerina enggau orang ke ari rumah sida Lichong nya deh enda sigi bekena ke perengka kena ngayau nurun nya kebuah enda ibuh da padah nemu. Lemai enda ibuh padah datai mura nya ngagai ruai Bundan. Kenu ko. Nyadi sida ke datai kia Jabong lalu madah ke janji sida suba enggai ke sida aya tu rumah Sugi lama nganti. Pia deh ko. Nyadi nama deh sida iya lalu nurun ari ari siti ngagai rumah sida Rigan ka. Au rumah Rigan ke laban nya ke semak agi enggau rumah Bundan. Kenu ko nyadi orang ke rumah Rigan nya nya ke bepadah ngagai rumah Sugi. Tekenyit sida iya meda penatai sida Jabong te enda disadang empai datai setaun nya udah bisi datai bebai ke ngepan pia. Nya kebuah sida tu tekenyit. Nyadi kenu ko cherita maya nya tekenyit gaga nemu meh sida iya. Nyadi kati baka berita anak dek neh. Igat Jabong berita kita bukai pia deh ko orang rumah Rigan nanya tuai rumah Rigan. Nyadi manah berita pia deh ko udah tumbuh ngeli meh anak deh diatu udah bisi enggau kia tinggal ba rumah aya tu pia deh ko begulai dia sampal kami indai enggau apai aku enggau indai aku aja ke enda. Bini ku enggau kedua laban ke keran ka ngemai anak nemuai betemu enggau aki kia. Pia deh ko Jabong nya kebuah nya enggau au baik meh nya ti nyenggau kedua. Sigi pama laban bujang berani tu, raja berani tu pia deh ko sida iya. Enda lebu amat nyadi raja berani baka nya. Nya anak nya ila tentu meh murih iya. Pia deh ko jaku orang ke bejamai ati iya ngicha ke meras agi nulung sida ila. Tang Jabong. Enda digaga sida pia endang sigi ukai entu orang ka ngelak ke orang bejabong tu ba pengawa ke bebunuh. Kenu ko nyadi sida iya lalu baum dia ngeletak hari ni ke patut ne nurun. Nyadi ka ngeletak sida lama kenu ko jabong madah enda ibuh bangat ngelama nya ga ngaga timpuh. Laban kami ke datai renyien endang sigi udah besedia magang utai ke dikena endang bisi magang. Pia deh ko. Jabung bejako, Nyadi enti kita ditu udah bisi. Tang menua tiga hari nya tau jampat agi kitai ke datai din nyamai agi ga utai udah dikereja magang. Pia deko Jabung bejako enggau sida. Nyadi sida india bela betanya kati baka kita setuju timpuh tu dipandak kitai lengkas kitai nama utai kita udah bisi magang kena pia deko orang bukai. Ih kami tu nadai penanggul endang sigi berengkah ke bepadah suba ninga rita unggal Jabung nya. Madah ka ka kami udah mupuk ngaga utai kena diri empu. Pia deka bala ke bukai. Oh manah enti baka nya. Enti pia ngambi ke meniga hari meh hari sehari tu endur kitai berengkah nurun. Pia deka sida dia nyadi kenu ko cherita amat sida tu iya meh datai ba timpuh ketiga hari sida lalu nurun. Utai ke. Dikereja sida dia neighbour kenang kitai au sida ke bebasu ke pengaruh semua neighbour kenang kitai. Laban nya endang sigi pengawa lebuh maya kitai ka nurun ngayau endang sigi bebasu ke pengaruh nya. Haa nya ko orang kelia tu. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke ka nurun ngayau ngiga ukai ngiga tu enda ngiga endang nuju rumah munsuh iya ke udah dikayau sida. Mapang suba tang sida kena mujur. Kenu ko diatu kitai nyu ngenang bala munsuh da menua sida din. Nyadi munsuh da menua sida din ngasai kediri mujur amat sida suba ngalah ke orang ke ka ngachau sida kiya. Nyadi sida tu nyau udah kelalu senang. Udah nadai ibuh ke utai ke nyadi agi dikira sida iya munsuh enggai agi datai kitu. Sepi deh empu udah ambih sida suba. Pia deh ko. Nadai sida ka kitu jera sida iya. Nyadi meda baka nya sida iya pen enggai mega mansang ngagai menua kitai Iban agi. Laban kebuah sida enggai, enggai ke kitai Iban nya bebalas kin baru. Pia deh ko. Nyadi bela enda sida tu suba bala sida Sugi enda mansang kin ketegal takut. Nyadi bala munsuh tu suba enggai mansang ngagai rumah ngagai menua kitai Iban bela takut meh nya. Runding sida sama lebih kurang ke nya takut kitai Iban balas ga. Nya ga rega sida tu. Nyadi nyu enda ibuh, idup sida nyu nyamai kenu ko cherita chukup mutai ke udah pia deh ko bala orang ke diserang sida Sugi tu suba laban sida nangi angka nya aja ga Iban ke ulih sida. Tang enti tu kira nasib ne Iban ke bukai. Jarang enda alah deh. Nemu sida utai ke beketu. Nya kebuah sida nyenggai. Kenu ko tak diau diri sida tu. Nyadi sida iya diau diri tang bala sida Sugi enggau bala kitai Iban orang ke rumah Bundan uhh rumah Rigan champur enggau orang rumah Lichong enggau rumah Gerina suba mayuh sida tu. Nyadi tu baru amat raban pengayau besai pemayuh sida tu. Kenu ko cherita lalu mansang ngagai menua iya ke udah ngalahka sida mapang suba. Nyadi bejalai meh sida iya kin tang enda berasai sida iya lalu ngenataika diri ba menua munsuh. Nyadi sida tu taja pun mayuh enda tak kepapa enda tak ngalahka rumah siang hari nyadi jabung tu kenu ku cherita. Ka iya ngereja utai baka nya laban ke endang sigi manchal tang meh basa ke orang bukai ari nya jabung mai sida malam laban sida sugi sida mapang uhh sida rigan tu nemu. Dini alai rumah munsuh. Ari nya sida enda entu tepejuh, chukup ditu nganti. Ari tu kitai berengkah kin, pia deh ko tak enda dibuat rabas rumah nya tadi. Ha nya ko sida tu suba deh laban endang arap ke jabung ke bisi enggau nya kebuah enda ibuh ngabas pengerapit rumah sida tu. Nyadi sida iya lalu bemalam dia nganti hari ke malam nadai dabas pengerapit rumah. Nyo kenu ko cherita malam hari tadi dan ti maya ke betul. Maya ke dini hari endur sida ka niki ngagai rumah munsuh kin. Nyadi nama deh utai ke dan ti endang sigi tetap datai. Iya meh dini hari dia meh sida bela angkat kin. Kenu ko mayuh sida tu amat tak nyuka apus emperan. Enti sida tu betampung, kati ku enda deh berapa buah rumah nya mansang kin. Nyadi utai ke betemu enggau sida tu iya nya tak betemu enggau rumah kunchau nya. Nyadi ba rumah kunchau tu kenu ko cherita mayuh orang dia. Orang ke endang sigi pengayau. Rumah iya ke Rumah Andih enggau Rumah Gemong suba udah kala laban sida iya nya. Nyadi orang nya nadai entu mayuh bala laban bisi mati meh sida iya suba deh. Ukai nadai mati kenu ko. Nyadi utai ke ditemu sida tu laban tata nasat ari sepiak tu tak betemu Rumah Kunchau. Nyadi Rumah Kunchau nya. Orang ke bisi magang-magang dia nya nyadi betul amat utai kelaban sida. Nyadi nama deh sida iya tak enda chamang-chamang hari malam lalu niki ke rumah. Kenu ko tak niki meh sida iya ke rumah tadi tak enda ditunu sida rumah nya. Nya sida endang baka raja berani magang-magang laban ngasai kediri mayuh enda entu chukup. Orang ke ba rumah nya laban sida. Sida deh meda mayuh rumah, rumah Lichong, rumah Gerina, rumah Bundan, rumah Rigan, rumah Sugi. Lima buah rumah ukai main mayuh mensia nya. Ngalahka rumah Kunchau sebuah rumah aja. Nyadi tak chelap rumah nya laban sida iya. Kenu ko. Iya ke sempat ngerarika diri, rari meh nengah belakang rumah. Iya ke pansut ke mua rumah, pansut ke ruai sigi tembu magang. Enda chukup pala dia dibagi sida ngemayuh nya. Kenu ko. Tang taja pia puas mati sida iya laban udah ngalahka rumah nya. Nyadi rumah nya udah dalah sida iya nadai meda orang ke ngebut agi. Nadai sempat ngerarika diri ke tanyu sida ba rumah nya. Desatup bala sida Jabong tu kenu ko laban sida tu udah mayuh amat deh. Aa nya kebuah orang dia tak enda sempat rari ke tanyu. Pansut ke ruai tembu, pansut ke ruai tembu. Semina sapa ke rari ke belakang bilik kin. Nya ga penyilap bala sida Jabong tu tubuh ngemayuh nya enda ngipa ari belakang bilik. Nya orang ke ulih ngerarika diri. Nyadi sida tu tadi tak nadai entu lama empai entu kerebak tawas nadai agi meda munsuh. Kenu ko nyadi amat pama meh bala kitai tu. Enda berasai ngerap rumah sebuah-sebuah. Pia deh ko kati ka berasai sema jako enda enggau Jabong. Enda meh sida berasai ngerap rumah kunchau nya. Kebuah iya enda berasai, orang dia jauh mimit ari sida iya. Dini tan. Ya. Nyadi sida iya nasib rumah enda ditunu lalu kengka utai ke bisi dia. Kena sida ngisi perut laban tumu amat tembu deh. Nyu asai ke rumah diri empu kenu ko cherita. Ya. Nyo sida iya lalu bepakai ke utai ke engka utai ke bisi laban munsuh ke ba rumah kunchau nadai agi dipeda. Nyadi leka kitai bala sida jabong bala sida ke pengayau nya meh bepakai ke utai ditu. Enda mentu chukup empa sida mayuh sida tu. Kenu ko cherita diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah kunchau iya ke sempat ngerari kediri tadi. Nyadi sida nya tak rari nuju rumah Gemong lalu bepadah ngagai rumah Andih. Nya orang ke bisi ngalahka sida mapang suba. Orang ke pama endang sigi dia endur. Kenu ko cherita. Nya nama deh datai din sida din nya begau. Ninga bala orang ke rari enti tak bepadah bisi munsuh ngalah ke rumah sida. Begau meh orang din. Dua buah rumah sekali tu. Iya ke datai mansang mantu orang ba rumah kunchau. Kenu ko nyadi sida lalu belanda kia kengka kedua buah rumah. Mansang ngagai rumah kunchau. Sida iya datai ba rumah kunchau jam kitai pan datai ba endur aku ke ngetu. Nyadi peninga au cherita Jabong ba tusun ke 30 leka ke aku ditu dulu. Nyadi tusun ke 31 dinga kitai engka ngalih meh kelemai nyadi tengah hari legi aku nusi cherita bukai ngambika kitai. Chukup cherita ke dinga au. Nyadi arap kita teperindang, mujur dalam semua pengawa, Tuhan merekat kitai semua.